Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya di video-video paket receh. Kali ini saya memiliki sebuah paket. Ini sudah saya buka kardusnya, tinggal ini bubble wrapnya. Ini kemarin beli di officialnya Crispo. Ini kemarin beli alat untuk memotong kabel. Oke, saya bongkar dulu dalamannya seperti apa. Ini kemarin beli dengan harga murah, dapat harga 20.000, dapat alat potong kabel merek Crispo. Ini bungkusnya sudah tidak ada, sekarang tinggal bubble wrapnya aja. Kemarin udah dibongkar karena ada sobekan, tapi nggak apa-apa, yang penting ini masih ada bubble wrapnya. Oke, ini dia. Ini saya buang dulu. Dia Crispo itu bentuknya aman banget kalau packing itu, bubble wrap sama kardusnya gede, padahal bentuknya seperti ini nggak tahu ini harganya, kayaknya ini nih bekas ini disobek, nggak tahu harga, nggak tahu apa ini. Nih Crispo yang 6 in, ini tipenya LRW S6 seperti ini aja. Oke, saya ini dulu, cobain dulu. Ini saya bongkar nih, ada staplesnya ini. Oke, tinggal ditarik. Aduh, susah. Ini dia. Seperti ini, Crispo. Tapi ini licin teman-teman, kayaknya. Mengkilap kayak gini. Licin ini. Cuman ini ada 2 lubang ini. Ada 3 lubang nih teman-teman. 1, 2. Nggak tahu fungsinya buat apa. Apa karena kalau misalnya yang sebelah, yang tengah sudah apa namanya, kendor gitu, terus bisa buat masukin lagi sebelah kanannya ini atau sebelah kirinya, kurang tahu juga fungsinya. Tapi kayaknya sih seperti itu. Tuh. Oh, ini pembukanya di sini. Buka kunci. Wah, materialnya seperti ini teman-teman. Ini ukuran AWG-nya, kabel AWG dari 22 sampai 10. Dari 10 sampai 22, yang terkecil 22. Kalau ukuran milimeternya ini dari 2,6, dari 0,6 sampai 2,6. Oke, saya coba dulu, coba buat motong kabel. Mana nih kabel yang boleh dipotong? Ini kabel yang kecil, ini AWG berapa ini? Ini AWG mana nih, nggak kelihatan ini. Ini kabel AWG 26. Aduh, nggak kelihatan teman-teman, kameranya emang kamera buluk burem. Oke, ini AWG 26. Ini yang AWG mana ini? Ini AWG 22, ini yang terkecil. Coba saya cobain, penyobain ini AWG 22, berarti taruh sini. Bisa. Oh iya iya iya, dikupas di AWG 16, berarti nggak cocok, dia nggak ngupas. Oke, buat motong kabelnya. Tajam teman-teman. Tuh rontokannya tuh buat motong kabelnya. Ini yang AWG 26 bisa dikupas nggak dengan yang ini, menggunakan AWG 22. Saya coba dulu. Bisa teman-teman. Cuman hasil potongannya sebenarnya tidak rapi sih, kayak kurang tajam gitu. Kayak cuma dijepit doang. Jadi hasilnya seperti ini.
tapi lumayan sih dengan harga 20.000 dapatnya. Kalau normalnya itu kalau nggak salah harganya itu 60 apa berapa gitu, nanti aku cantumin. Tapi ini hasilnya kayak gini nih, yang dua-dua nih nggak pas, serabutnya masih ada yang patah tuh. Kalau kesenggol kanan kirinya masih ada tersisa nih, mana nih tuh ya, daripada buat punya aja nih. Tapi kalau pendek mah bagus nih tuh, di 18 menggunakan 18 jadi tuh kepotong dia 20. Oke ya, lumayan teman-teman buat motong kabel cepet ini tuh. Ini menggunakan ini, terus saya coba lagi menggunakan kabel yang lebih besar kali ya, ada nggak nih saya punya ini kabel ground. Saya coba dulu ini AWG berapa kalau seperti ini nggak ada keterangannya, cuman ini gede. Saya potong dulu. Kalau buat motong ini tajam teman-teman, guntingnya ini tajam banget ini kan kabel paling gede. Nah ini ukurannya pasnya di sini nih, di sini coba yang paling gede nggak kepotong, berarti nomor 2 di AWG 12. Oke, masih agak susah. Terus di AWG 14. Oke, masih bisa di AWG 16. Oh ini seperti ini teman-teman, bisa tapi agak nyangkut di sini ya. Nah jadi di AWG 16, 18, 12 masih bisa ini kabel ini. Terus di AWG 10 nya udah kegedean, tapi nggak apa-apa lah. Ini dengan harga 20.000 memiliki tang Crispo ini ya, mantep. Oke teman-teman, itu aja unboxing kali ini tang Crispo 20.000 20.800 kalau nggak salah, 2.800 memiliki tang Crispo untuk memotong kabel dari ukuran AWG 22 sampai AWG 10. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video.